Bangkit. Bangkit. Nuah, nuah. Nuah. Bangkit. Cinta. Bé, nyai, nyai lagu bahasa Indonesia. Yang bahasa Indonesia. Apa nih? Apa? Cang translate ke bahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Oke, ya. CINTA. Pas. Cinta. Pas. The Bangkit. Nah, susah gitu. Cinta. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggu? Di ujung gelisah ini aku tak sedetik pun tak ingat kamu. Namun dirimu masih bagiku. Acuhkan, ku tak mau tahu. Lu, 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 lu. Lu, kankan, kankan, kenal lu aja, Jang. Lalu, lalu, lutung lu. Lu, lu, ba, lu. Aja magending nyerocos. Kadén nyi Pentium 4 otak cangé. Bedé-bedé lagi cara nak mau irama, berapa kali ku harus katakan cinta. Translate ke bahasa Bali, mungkin. Mungkin ini kadang lamis. Bukan, Jang, orang nak bedé-bedé yang kata nak. Nah, ini bedé-bedé. Bungut, eh. Cuman, nah, cuman. Lagu cinta. Ya. CINTA. Tebakin. Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kuda kadén tiang patut ngorahang tresna. Cing ujang cang mik gitu. Aduh. Eh, penonton tepuk tangan berarti suasana bagus. Nglek-nglek mik cang di petek. Pengen ngunyung-ngunyung kan magending. Nah, cumun, nah. Cumun. Nah, nah. Berapa lama ku harus menunggumu? Ping kudang lemeng tiang ngantosang ragané. Woi. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung di muncuk apa? Di ujung gelisah kini aku. Di cang di ujung tuh di muncuk ngalih gelisah kan, bener. Di ujung. No. Tapi mipit ke kini lemah nih, nenek. Pertama, di ujung gelisah, di ujung gelisah. Di muncuk inguh tiang jani. Kemudian di muncuk inguh. Di ujung. Di ujung. Di muncuk. Gelisah. Gelisah. Inguh. Ada di muncuk inguh. Di kurang cai di muncuk inguh saya. Masa? Ah? Kan? Ya gelem muncuk suntikan. Oh, tuh. Di muncuk inguh tiang jani. Tak sedetik pun tak ingat kamu. Sing abedik san sing ingat raga. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragané setata kekéto. Acuhkan, ku tak mau tahu. Acuh. Sini mah acuh. Apa acuh? Acuh kan sing nawang. Bungut ya. Nah, acuh apa acuh? Acuh ya nak. Acuh, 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 acuh. Cuma kecuh adanya. Acuh, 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 acuh. Acuh tuh cuek. Oh, cuek. Oh, acuh, oh, oh, ya nak cuek, oh. Acuh tuh cuek. Ya nak cuek berarti gini bahasa Bali. Acuh kan. Makipakan tuh sing nawang. Ujang makipakan. Main nyi cuek aja cang kan. Acuh, makipakan. Ah, makipakan. Acuh kan cuek. Cuek, cuek, ah. Makipakan. Makipakan. Aduh, acuh, cuek. Makipakan. Aduh, acuh. Cuek, cuek, cuek. Makipakan. Nak cangké nak magening. Mungkin lu magening. Mana? Makipakan tuh sing nawang. Luka, luka, luka yang ku rasakan. Berapa? Racikan tuh kakas kekes kakas goreng. Dia kayak orang goreng gini. Goreng halus luka. Metat. Metat. Halus. Nah, metat tuh. Tuh, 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 anu, orang. Nah. Metat tuh. Halus. Halus. Nah, nah. Metatu, tatu, tatu, ané rasaya. Bertubi-tubi-tubi aku berikan. Mejol, jol, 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 ané kalpa. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Tresnané makapuak asi bak lima. Kéné, no. Tresna apa makapuak asi bak lima? Cinta kan tresna. Oh, tresna. Bertepuk kan makapuak. Makapuak. Sebelah tangan kan asi bak lima. Oke. Tresnané makapuak asi bak lima. Nanging tiang wales kenyem nilunga. Bertahan satu cinta. Oyong abesi tresna. Bertahan satu CINTA. Tuh, Mama, tuh C apa bahasa Bali? Iya, apa bahasa Bali? Harus besik-besik, tau. Ruwet dia. Oh. CINTA. Itu kan abjad. Abjad. Bahasa Indonesia. Kan, kan. A, B, C, D sampai Z. Sampai Z. Apa ke bahasa Bali, aksara Bali yang ne, cereke, data, sewele, data, data, celek. Nah, awak ke bahasa Bali nika nak bahasa ibu, nika iraga ngelahang pun awak-awak ke. Oke. Dah pada tu, anak cereke, data, sewele, maka botonya. Oh. Ya. Maka botonya, ni maka botonya. Maka bengep aja. Kayaknya. Oh, sing maka boya. Sing. Sing maka boya. Peglo-glo ni Saipul Jamil lah. Ada kening Saipul Jamil. Ada, tawang cang. Ngekengken. Ni bertimbangnya. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai kota laut, Indonesia Nusantaraku. Terus Saipul Jamil, sodomi selera. Waduh. Saut tenang kan kita, cita, cita, cita. Nengokin kucing tau. Hah? Cita, cita tanya utang. Ya, kan? Sakitnya ku di sini, di dalam sengkitu. Nah, nah, nah. Bertahan satu cinta. Ngoyong abesi tresna. Bertahan satu CINTA. Ngoyong abesi ceulu nete. CINTA apa bahasa Bali? Ceulu nete. Yén ce misi ulu dadi. C. Adi cang adi. Yén ce misi ulu dadi ci. Ujang cang. Yén ce jangan ulu dadi. Ci. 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 Aduh bagus tuh, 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 tuh. Ci, ci, anjing, bagus tuh. Sorry, Gus, kacil, Gus. Wah. Nah, ini nanti pecah mulu. Bener, nah. Amun ne misi ulu. Yén ne mendaging ulu, sastra Bali dadi ni. Bagus. Bacaan ni. Ya, yén le misi ulu. Dadi li. Ya. Le mulu, dadi li. Pinter. Yén li mulu. Kurang, kurang, kelewatan. Woi, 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 woi. Etika, estetika. Le maulu bacaane li. Li to sing dadi nyangin ulu, wé. Yang sing nyangin ulu, lé, nak. Nak bepantas ni maulu. Woi, le maulu bacaane li. Yén li ben nyangin ulu sing li bacaane. Apa? Gembrong. Daripada sama ulu. Sama ulu engkel. Googling. Googling cicing. Cicing, cicing kulo. Tapi yang di sastra tadi tu, le maulu misi ulu, bé. Istilahnya titik. Guru ajak lagu, oh, suara panjang ajak suara pendek. Pendek. Asal bertitik suara panjang. Ada mau irama, cara mau kawin. Cara mempertekan. Se, dua, telu, empat, lima, di li tu tadi kan nyangin ulu, suara panjang berarti. Oke, oke. Bisa ni. Di SD man pelajaran mau irama gitu. Baik, baik. Bukan ini contohnya. SD juara nih. Men Sudarmo, man. Ini masalah Men Sudarmo. Cuma ya mau kekawin. Nah, ketawa. Mén Sudarma, nyanan cuamping orang ini. Ada jelema sing bener-bener. Kan ini contoh suara panjang, suara pendek. Ya. Dua, telu, papat. Nah, ini dili tuh bén misi ulu suara panjang. Terus lantang, Bro. Oh, mundur. Ini ya, Kang. Tadi di lén aé ya, Kang. Di jauh ya, Kang. Di uloné. Udah uloné ya, Kang, ngengsot ya. Ada ulu ngengsot, nyai jorok kan belinya. Di ulon lah. Di titikné ya, Kang. Oh, misi itu ya? Misi. Itu ya, Kang. Gila nyamuk ini. Kau nyamuk. Aduh, iya. Aduh. Coba selatan gimana? Li. Li. Pegat pasang. Gila nyamuk. Ayo, hati ya. Bareng ini di pesraman, ngayah. Dia lagi milu-milu bareng, milu. Apa gending, Bang, Bang. Bang. Oh, iya, ajak bareng-bareng dini. Pemelaut di pesraman sedang suung, Ida Hyang Begawan sedang mengungsi jagat Wanagiri. Wanagiri. Oh, ngalih, ngalih itu. Dia lah puna, "Dek, Dek, Dek." Iya, Dek, jalannya. Nah, iya nih. Jalan, jalan ibaratnya. Oh, dia maju-maju ya. Woi. Bener, Sanji. Soal mesti gini-gini. Lek artiné dia nak gumi luung, gumi berprestasi. Oh, belajar, belajar. Hidup tuh, kan lek ji ya. Oh, Om Swastiastu lu, pelan. Perkenalan diri. Ah, perkenalkan diri. Ucap. Ah, selamat malam tuh ingetang. Selamat malam. Man, waktu kanti jam 10 tuh datang gedé nah. Nah, nah. Kenal diri kan apa acara? Gedé ngomong. Hah? Gedé ngomong. Ingetang tuh dari studio ngomong. Om Swastiastu tuh inget pertama. Pang sing lah ati sing jak nak ramé. Omong waé. Om Swastiastu. Selamat malam. Mesti ada nyautin kan? Berarti sing gitu caranya deng ini Om Swastiastu gini cara. Masih ada nyautin kan? Nih, ngetang tuh, ini di Arda Cake di Ayodhya. Iya. Bumi seni dini perarakan. Harus banyak prestasi. Cang prestasi. Somok sini prestasi. Wéh, ada malu perkenalnya, Dang. Oh, ada nah. Ada. Ah. Kledit. Kledit, ada. Oh, ada sini kledit, no? Kledit. Ada, ada, nih. Aduh. Ya, cara cang kan kampret. Kam tempat, pret penuh prestasi. Apa prestasi kampret? Kengken. Kampret lan kam, kambing pret meju, kambing meju. Cai nggak tahu. Kambing meju. Nah, iya, ada nih. Kledit. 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 Ada kene. Kle. Kle. Madu. Dit. Ditu. Mana kledit? Ditu ada madu. Wah, ayo gitu, ya. Itu ada madu. Nah, prestasi apa sih termasuk dua di sekolah? Ranking. Ranking udah. Ranking 7. Berarti 10 besar. 10 besar, 10 besar. Boleh cang curiga ya, mana ya? Engke. Sekolahnya nu? Nu. Ada guru? Ada. Kepala sekolah? Misi. Bangunan? Misi. Murid? Misi. Oh, ranking 7 sih, Man. Oh. Ajak kuda kelas? Ajak lima. Mati mé dua. Woi, dekat murid mati, Man, ranking. Amat lengah sekolah nih. Si ranking 7, Man, B dua mati loh. Man lengah. Nah, ini Lena, ini, nah, ini seni budaya, tunjukkan apa bisa sini. Apa kan lagi? Wah. Ngigel. Bisa. Magending. Bisa. Ngigel apa bisa? Igelan apa kan lagi? Ngigel baris. Bisa. Kebyar duduk. Bisa. Kebyar kelompok. Bisa. Wira Yuda. Bisa. Sekar Jagat. Bisa. Bisa. Wah, yang Sekar Jagat, tari apa, dan tembus kita, dan tari penyambutan. Tari pe. pura niki lima Tabanan gini. Awak uli Perian, gumi Cretnong, orang penyambutannya cara dia penyambutan gitu. Penyambutan. Penyambutan. Bunga dia uang gitu. Ini gini caranya. Tinggal Cina. Tinggal baris. Tinggal baris. Orain apa? Orain. Bo, bo. Bo kengken orain penabuh kayak baris, nah orain. Kayak baris. Nyén orain. Nyén tadi. Penabuh. Ini tukang kendang, kak, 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 jang, bukan baris. Kak, kak. Bo, bo, moran, cak. Ah, moran. Yan, yan. Wéh, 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 mau yan, yan. Eh, bengah cucu lo yan, yan. Macam payan lo kayak yon, yon. Boleh punya yan, yan, merto, kita sih. Tulah, tulah, anu, tulah hidup, nas bawahnya. Yan merto ada, nih, tuh, nanti. Wéh. Pak Yan, Pak Yan. Pak Yan. Pak Yan Sempol. Adi Sempol. Pak Yan. Tinggal lagi. Gondrong. Tadi isi gondrong, nanti mana kuncir lagi. Pak Yan. Baris. Bo pemoran, cang. Harus gitu sih, tadi sing awang-awang. Baris tunggal, Pak Yan. Ajak didian. Didian. Besik, kan? Besik. Tunggal. Tunggal. Didian, ya? Didian. Eh, dija, dija baris tunggal, didian, ya? Ini nak ujian, mana jangan liung. Ai, sing awang apa nih? Penyambutan gitu kan. Eh, tadi baris ya, kan? Penyambutan. Betawa. Tadi baris. Baris tunggal, Pak Yan. Udah nih, bisa. Jam ya kan, Ci, jak dua. Kengken dang-dang matanya. Woi, jam ya kan, ya? Lalu, sebenarnya kang ngajak dengan. Ini kalah ngalingah, Mai. Ini tadi gitu, emosi. Eh, banyak, banyak penenang mato, ilut kong. Ayo ngajarin hidup-hidup, ilut kong. Nah, Pak Yan, mari Pak Yan. Nah, kita lagi. Pimpinan cari geli. Tinggal kejang. Tadi kejang, so gitu, setruk di balik. Eh, sekarang. Tadi siapa nggak ngasih lekes? Oh, nggak ngasih lekes. Oh. Artiné campainé, Ci. Ngigal, Ci, yang bisa. Megamel ya, dingin. Cang mulih, nah. Woi. Konen suwun aja lagi mulih. Saya berangkat-berangkat. Artiné gini, yang nyampain megamel katanya, Ci. Cang apa kenang? Woi. Ayo, apa kenang, yang? Oh. Woi, mai apa kenang, Yan? Saya emosi, tau. Tadi kita tahu. Pak Yan. Artinya Ci kan kenang. Kenang. Menyinggal. Ci. Eh. Ah. Ah, ini cai mencici ya, Cang? Kan Ci mana mencici ya, Cang? Sorry. Oke, Dit, siapa yang akan menari, Ci? Kamu. Tari apa, Dit? Barong. Bagus. Barong? Ah. Barong apa? Barong kek. Misi ikut. Misi. Ini udah diikut, nah. Cang, Cang. Ini udah diikut. Ikut apa? Ikut, ikut barong. Ikut barong. Ah, ini di duri nih, ngeleneng-lenengan. Berarti di duri kena. Di duri. Nah, nah. Ngerti kan, Nyi? Hah? Ngerti, Nyi? Apa? Iya. Nang ngigal apa? Iya. Barong, Ket. Barong, Ket. Barong. Nyén nengkat. Barongkét, kata. Ah, barongkét, Bu. Tuli dunia juga betul barongkét, nyai bongol. Oh, cang bongol. Ini ikut nih. Nah, nah. Lihat cowok. Cok tukang gendangnya. Eh, becelap malu. Tadi mesti mencelap malu. Kan sing kena. Oh, sing kena. Oh, biar kepesur ini, Nyen. Wah, tukang gendang apa mesti ngorai, mesti. Bang, Bang. Wah, wah, maro-maro, sing tawang pesu, tijak kadang kal pesu, nah. Eh, becelap malu, demi pesu. Nah, nah. Becelap malu. Ah, cekok dulu, jorok. Mama, tengah. Tengah. Ikut milu ke tengah. Ikut milu ke tengah. Wéh, ikut ada lain, ikut. Hah? Nah, dini, Mbak. Lain itu. Dini banget pemetlek. Nah. Bapak siapa jani? Nah. Ini tukang kendang brengsek, minta penari dia. Nah, Don, boleh menit, Don. Woi, apa? Ikut apa kita ini? Woi, kondén. Mesti kondén ikut. Mesti. Enang, enang, enang. Kondén mulai. Nah, nah. Wéh, udah-udahan tuh. Itu ada. Oh, kau muni siap mataluh. Wah, selalu. Yén ada siap mataluh, sahabatnya kén batu nawang munyiné. Kén munyiné. Srét, sedang mataluh, srét, siapang batu, sahabat. Iya. Eh, iko apa mesti ngalit nas barok? Ulang, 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 ulang. Eh, iko tetep di duri sing dadi nyalip. Sing dadi. Terus duri. Ulang, ulang. Cuk nyalip ya. Woi! Emosi cang aja nyo. Adi sing dudir adi cang jalan. Kono ikut dadi duri kan moyo. Aduh, gila majalan. Amun majalan nas barungi barengin ikutin jalan. Oke, tuh. Nah, nah, nyuwun. Jalan. Oh, oh. Adi cai narak. Leh, yang bangun. Adi ya, di malu bakadang. Ente ya? Mekorot ya bangun. Ah, mekorot layangan. Leh, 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 udah bayar. Tuh, gua punya jalan. Coba ya. Jal, Bu. Ene. Kenal? Jadi gini. Oke. Iraga kan beraya di pasraman. Heeh. Ida Hyang Begawan nak kemu. Iya. Kemu ke tengah wana. Luas. Ah, luas ngalih tamba, ngalih magenep tuh. Raga sing bangun ngiringan tuh. Bangun. Nyana nak bertemu ajak ani unen-unen. Iya, raga. Nyana lagi nak matur, keke carane. Iraga menyamar dadi Hyang Begawan. Oh, nyamar. Ah. Cang dadi Hyang Begawan ah. Wih. Begawan apa cara kula pikir? Ada nak teka nyen. Cak. Iya. Halo aja sih bunyi. Ada nak teka ya anu gitu. Oh, ya anu sing teka cang. anaké teka dah. Anak teka. Ih. Adi ada tain kambing di sini. Ya. Tain kambing. Jelema né. Iya, kalau ada tain kambing. Oh, jelema. Mau makelo dadi jelema. Ada apa kau orang sini? Iya, kalau ada tain kambing. Cai. Cang orang tain kambing. Ah, ci orang tain kambing. Sing tahu ci tain belut, cang. Gedénan, gedénan. Berarti enggak nih? Hah? Kal tangkil ngajak yang begawan, yang begawan, aduh. Di jeroan yang begawan. Di jeroan. Coba yang nangkilin nah. Ini anu, Mbak. Ih, ini, swastiastu. Apa masalah? Swastiastu, Pak. Apa, Mas? Pak, swastiastu, Pak. Kok liu ada buta kala ya? Ada cang, cang lain, cang milu lain. Buta kala iya teka cara memedi ngai-ngai. Lebih baik cara memedi daripada cara jelema. Oke. Kan sing jelema ya. Nyén bah yang begawan ngelah parekan ada jelema maikuh. Kaman, kaman, hah? Kaman. Oh, kaman. Kaman. Pancingan. Hah? Pancingan. Pancingan. Kaman. Kaman, lancingan, kancut. Nih, kancut. Ah, kancut. Pasti jelema uling Tabanan di kota ngelodang tuh. Apa tuh? Bongolan. Bongol. Bongan, lagi bongolan. Nih, anu raga, parekan. Parekan. Yang begawan. Di jeroan. Iya, iya, parekan. Serati Banten. Serati. Oh, nak lu? Nak lu. Nak lu apa mau nyonyo di basang? Nyonyone kok cara lip. Apa? Menek tuwun. Oh, nyonyo elas. Ini Serati Banten, cang asisten ida yang begawan. Ini jero mangku alit. Jero mangku? Iya. Oh. Neneng, neneng, neneng. Mula mangku tuh, semengan dadi mangku. Mangku apa? Mangku lo ngama. Tengah kan? Oh, tengah ben dadi mangku. Enggak. Mangku cit ngama. Peteng nih? Hah? Peteng nih? Mangkukan. Jenik kira mangkukan. Bukan kang tangkil. Ah, aduh, anu. Wénten jagi tunasan riki majeng ring Pak Begawan. Wé, Pak Begawan. Pak Begawan. Nyén adan iya. Ida yang begawan, Pak Begawan. Aduh, sing bisi Ida, Ida yang begawan. Ida, Ida Leman. Ida, Ida. Ida, ratu saking luhur. Ida yang begawan. Pak Tangkil nih. Ah, mau kita calling yang begawan. Nah, nah, yang tangkil dulu, Mas. Nih, nomor kok, Mas, barangnya sana. Nah. Nyi, dini timpalin nah. Mani silih baju jak dua nah. Ada gitu. Anggon main catur. Nyi. Bantennya nyemak. Sing. Bantennya nyemak. Sing nyemak banten. Bantennya nyemak. Sing nyemak banten, konsep mau gini. Nah, dini, sanggra malu nak tangkil. Be, yén nagih kopi gaénang kopi. Oke. Yén nagih téh gaénang téh. Be, yén kopi, kopi sianida gaénang maksudnya. Tangkil langsung. Oh, oke. Apa kopi sianida? Ada cang nawang. Cintaan balik TV. Ini lo pergi katrok, iya kan, udah kan. Kopi racun lah, Pak. Nah, bongol. Sing kéné, kéné carané. Wong yang begawan sing ada. Tuh, timpal-timpalnya sing ada. Kesempatan. Cewek, raga ngelah kurenan. Oke. Ini nepukin nak bajang, seken. Aduh. Sikat aja. Aduh, yang jomblo. Kesempatan. Takona ada anunya. Siapa menanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Yang Madé. Madé. Madé, Madé nyén. Madé, ah? Madé nyén. Misi sengen. Maksudnya Madé nyén, Madé apa? Madé, Madé. Kok limané misi kuri-kuri? Saken aja. Pengagen bakat amah nih. Mau sing beres, cekuk bongol yuk. Ah. Madé, Madé nyén ada. Madé Désa. Oh, Madé Désa. Désa nyén. Désa Rai. Désa Rai. Oh, dia ada anu. Orang kan kaya orang. Kados nang Bali yang paling kadek. Kadek. Tukimin, Tukimin. Argowo. Argowo. Ben, Ben. Bintini bintitu. Ngoyong-ngoyong. Uyapi wiyapaka berarti. Lah adané Madé Désak Rai. Désak Rai. Ini Beli Kadék. Itu buat Beli Kadék. Lamun biasanya kan Désak Madé Rai. Ini kok Madé Désak Rai kok. Medabing tuh, medabing. Medabing. Apa tuh? Mebudang. Ah, mebading. Désak Rai ya. Ah, ini Beli Kadék. Kadék. Ini Dogler. Dogler. Paling gedé. Nah, ini Dogler. Kuluk brung. Cina gitu. Beli Kadék ini anaknya. Kodain ya. Pokoknya nem-nemin kayaknya. Akhirnya nih. Beli, Beli Kadék, aja beli jani singa. Sing ada gaya, kuat hidup beli dia. Kadang-kadang apa tuh sing kedingin. Kita beli sing kaya kurang. Cacingan Beli Kadék, cacingan beli. Adi cacing. Tuh, tuh, basangné nyéndol, tuh. Cacingan, tuh. Ci orang cacingan, basang ci nyéndol gitu. Basang nyéndol kok kon den karuan ya cacingan. Belum tentu. Apa sing? Sehat. Engkén tuh. Sehat seken. Ah, hat. Tapi ngoyong malu. Nggih. Kok genit jit to? Cacingan to. Cacing cenik-cenik yo. Cacing kremi ya kan. Kasihan Beli Kadék, kasihan Beli Kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ada jaya walék para beli uga kéné. Apa? Apa? Anak wani, nasib kedinginan. Payu gedé, sing ada penyaluran. Kena gedé, nanging sing ada tujuan. Aliang beli jukut, aliang beli jukut. Jukut nasi kotak sing isi jukut. Mie sing. Oh, kuangan jukut. Sing isi jukut. Laguné tuh kétoan. Aliang beli sabun, aliang beli sabun, aliang beli sabun. Sabun tangan, kena, kena, kena beli. Ané benang melakat meludruk angen gati. Ané ada juga sabun liané. Ahli sing juari, sirih sampun kiloé, ada ngelah. Bisa-bisa aja, sampun kilo pun beli. Lecet-lecet gigit, anu ngidang lecet. Bisa-bisa uwék, sampun kilo pun beli. Uwék-uwék gigit, anu ngidang lecet. Bisa-bisa brengkeng, sampun kilo pun beli. Brembeng, ada brembeng gigis. Brembeng, brembeng sangat. Pangalukan ngentungan. Aman kena. Tuh, berarti kan buang sampun ya. Bisa-bisa bolong, sampun kilo pun beli. Bolong-bolong gigis, pangalukan gugugan. Adi ugo. Bolong gigis tuh ugugan, eh. Engkén. Bolong-bolong gigis, ento jan rasané. Ping, ping, ping. Om Kesama Swama Sarwa Prani. Tungkatné pedidi ya. Yah, jelema apa ya? Wéh. Capek-capek sih yang begawan. Yang begawan nih. Nyén cilokotokané né bani tangkil main nuang-nuang matur waé. Nyén to, nyén to. Niki wénten penangkil sareng kalih niki kadék, kadék cilik, Pak. patan sareng dokter. Kata penangkilan. Béh, cilik. Oké. Mendingan. Adan ciné, adan ciné. Nyén, nyén, cai. Tiang mawasta I Krerak. Oh, I Krerak. Krerak. Begawan buduh nih. Kon kenapa aku kan nagih nyotot. Krerak. Nyotot. Cucuné Dadong Rérot. Nggih, cucuné Dadong Rérot. Mimi, ipidan nak bagus, cai. Mangkin, Pak. Jani gedé adi belolotan begini nih. Sombong yang begawan, swingnya yang begawan. Oh, mana kéngkén mai? Masa munyin yang begawané kok truna ya? Benehné kan nak cara makan séla kebus tuh. Hop, waduh. Gedé, waduh, kebus sélané kebus. Itu. Oh. Ngapa nyi? Yo. Men bengké dogler adi bisa nadaksara maé tangkil. Inggih, mamitang lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Men, men, men kéngkén. Nembé titiang rauh tangkil mriki ring pasraman. Mada lakar aturang. Maka purwakaning atur titiang, titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Mara bener. Om Swastiastu. Bes, Pak, Blair. Woi. Gimana tuh? Ini nada nyaman sini. Ih, ada cumi ini cek. Adi sing tekan-tekan. Adi mas. Inggih. Pigading. Eh. Pidaging. Adi pigading. Oh, pi, pi, dadan. Giging. Pidaging. Pidaging nawek titiang jero Hyang Begawan. Men kéngkén. Sapangrauh titiang mriki ring pasraman. Pasraman Wanagiri. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pangken apa? Kok sing ngenen kok kena? Sorry Hyang Begawan. Dek cilik planetan. Kena muncokné bedik nih. Nah, besah mara gigis. Ning nyén ngelah panah nyongkok dina. Cang jero mangku. Oh, Hyang Begawan jero mangku. Jero mangku. Berarti Hyang Begawan mara-mara dados begawan. Adi gitu. Pidan niki kan sedeng golok niki. Nih. Oke. Bola kena bola. Ayo, ayo. Ini mara perang ini bokok. Bolané kemu bisa kemu. Mama, mama, matur, matur, nih, dok, Ler. Apa aturan iki jani? Eh, kakak. Woi, terima kasih, Ler. Biasanya jero mangku kan nak mbok lingsir. Apa? Rata-rata mbok lingsir jero mangku. Ngomong. Ini kok cenik, berarti jero mangké ini. Apa kan yang kamu? Kopi. Kopi. Kayak Kayak kopi. Ya, bahasa Inggris lah. Ini yang ini. Pahit, Kang. Ah. Kan yang isi gula. Iya, bedik. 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 Yang manis ya. Kopi jangan gula bedik. Kopi jangan gula bedik. Itu jangan ya. Apa masuk kopi nak kiri? Raga segar. Segar aja. Bungut tuh kayak mengkisit kotak kecil. Konen, ya. Oh, konen. Ini bu, kisidangan kotak kecil. Sing misi ya apa sedot? Nah, nah, nah. Yen kopi sing isi ya serbuk katanya. Nah, nah. Nah, nah. Ya, nah, nah. Wah, Tanjung enak. Iwak sing taén olahraga. Awak cenik lagi nanjung. Oh, ci gedé, ci. Kau matur, matur, matur. Ratu Hyang Begawan. Wéh, siap. Mén, Bu. Mamitang lugra titiang. Oh. Rauh tangkil sakadi mangkin titiang wénten jagi tunas titiang. Apa tunas doglér, jeg? Pasti kepricet ini. Inggih. Sing ada cangkir. Bang, kan ada. Gelas, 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 gelas. Lumur anggon. Katro aja. Katro, katro aja pergilané. Lumur. Aja anu ling ya. Lumur. Cret dong, cret. Lumur, kena cekot anu. Eh, jangan, jangan lepekan. Aduh, Hyang Begawan, wénten jagi tunasan titiang. Apa tunas doglér? Niki nyaman titiang, ada cilik. Niki. Ri sajeroning titiang ring paumahan puniki, wénten jagi tunasan titiang. Indik. Antos sing ya hangat. Antos ya hangat. Ayo. Lanjut. Cing nak marah tuh kalau dokter sakit gigi. Sorry, sorry. Sakit gigi. Tuh. Ah. Bang, ibu bangga tuh. Wénten jagi tunasang titiang indik ipian titiang. Dak, doglér ngipi. Inggih, cek setata setiap peteng tiang ngipi. Men ngipi éngkén? Cek, cek terus tiang ngipi, cek sangkal cek bisa cek met yang pules berangkat ngipi kan. Mei tiang niki tiang kasih pules-pules masih ngipi. Ah, harus tuh orang ipiané. Niki dumun kan sampun titiang matur. Ai bidang. Indik ipian tiangé, titiang ngipi ngaturang taluh. Ngaturang taluh siu. Siu. Yén sing ngaturang, Nah, mau kena sakit gila. Kena penyakit gila. Buduk nyanan ben tidak. Kan sampun tiang Coba tuh luwung tuh. Oh, ngaturang. Kan sing kena sakit sing éngkén. Seger. Seger. Wis siu ngaturang kan sing kena sakit. Suksema. Bagus. Bagian dateng malih tiang ngipi. Ngipi apa nih, Ben? Bagian dateng. Eh, jani sedohang. Sing ada pecalang oleh negul di belakang dia. Benjep, benjep, Ben. Usan ngaturang taluh siu nika. Oke. Kénten tiang keni sakit gila. Sing, catet, catet, bang ngaturang taluh ya. Bok kénten malih tiang ngipi memang ini. Ngipi apa, Dek? Jam 12 pas itu. Wih, pas 12 malam. Sedeng tiang karengan tiang Portugal main. Wih. Riak tiang ngipi tiang. Ngipi tiang ngaturang nyuh duang tali. Ngipi ngaturang nyuh duang tali? Nggih. Harus ngaturang nyuh tuh. Wajib hukumné. Harus ngaturang. Yén sing ngaturang nyuh bisa penyakit busul miluan cai nyanan. Busul nyanan cai. Ci, cén adanan busul kén ngaturang. Ini milu mencai jak saya nih. Lah, terus mangku. Yén sing kan mangan kopi. Hah? Sing mangan kopi. Tadi kopi. Ngipi. Oh, ngipi. Lemah bongol. Oh, yén ten tiang ngaturang nyuh ini ke duang tali, kena sakit busul ya. Kena penyakit busul. Busul. Oke, bisa miluan busul tuh. Iya. Makin, makin wénten tadi tunasan titiang malih. Piye nanané ngipi? Usan ngipi ngaturang nyuh duang tali, malih tiang ngipi. Seken nih. Nggih. Ini apa ngipian, Len? Ngipi nganten. Yén doglér ngipi nganten, prau nganten. Harus. Harus jalanan. Harus nganten. Yén ten nganten, yén sing nganten bisa sekayang-kayang tujuh turunan sing nganten-nganten. Harus. Ini carané betawang doglér sing ada apa jumah. Oke. Yang Begawan mapaica kén doglér. Catering Yang Begawan. Yang masak, yang Hah? Masak. Ngai, ngai kopi. Nyai banten nih. Oh, gitu. Ah, banten tiang nunas. Banten dini berangkat bekerja. Catering wénten. Catering. Mantebang. Ah, ini di pekala-kalan di beten nih, Mangku Alit mantebang. Oh, aduh, dia. Masalah dana betik, sing perlu liu-liu. Oh, gitu. Ah, yang penting ngetang loen sesali lah. Oh, wénten. Oh. Oh, yang ngipi tiang nganten harus nganten. Harus nganten. Nganten. Yén ten tiang nganten. Yén sing nganten tujuh turunan bisa kena penyakit gila masih. Yén tujuh turunan tuh sing taén nganten. Oh, kénten. Harus nganten. Tapi di ipian tiangé nak wénten nih, ipian tiang ajak tiang nganten. Nah, lu. Aduh, makin jangan muani. Yén nawang cara jani. Don, yang nak luh nih. Nak luh. Anu. Jegég, jegég. Ndak ati ngorang. Sing kéngkén. Kéné carané, Glen. Cek orang gén daripada raga nyanan tujuh turunan ya kena pastu. Lebih baik orang. Begitu. Oh. Oh, begawan daripada sing orang nyanan. Harus ke orang yang bes mimpi, sing orang dong, Ler, jelek dong, Ler. Apa cari anu nih? Cang nyaga nih. Nyén jaga sing ada apa? Lho, nak nunasan impian kok meceki ya katanya. Patuh hitung-hitungannya. Wénten ring sajeroning impian tiang nika wénten sané merawat nika ring impian tiang. Dogler, yén Dogler sing bani kemu ke umah reraman aké luh, Yang Begawan ngakuang. Oh, kénten. Jeg Dogler ngiring kan kemu Yang Begawan ngorang jeg nyah. Oh, do umahné nika. Aku deh jone kapal meliu pesawat murah-murah harganya. Oh, kénten. Pokoknya seken tinggal nganten. Purun tiang orang. Purun tiang matur. Matur, matur sing kéngkén. Ané di impian tiang, tiang nganten. Ané di impian. Purun tiang matur. Dadi cek orang. Punika wantah Syahrini. Syahrini. Nyén, Gler? Syahrini. Syahrini. Nika magending tepukin tiang. Artis Jakarta. Inggih. Lakar Dogler ngajak nganten. Inggih. Ari wau samangkana. Dogler. Wes jos to. Buluk ngantennya Syahrini sudah. Apalnya kan iya, Mang. Win, yén nganten bakat orang ngajak Syahrini, iraga ngantenan amat ke Jakarta. Biaya liu, Mang. Biaya liu. Yén sing kati nganten ngajak Syahrini, tiang banyak nganten. Ané ngantenang sing nyak, berarti iya kena sakit kusul. Mabadeng sakitné. Dogler lakar nganten. Ngajak Syahrini ke Kone tunyan ngaturang taluh harus aturan. Yén sing ngaturang kena sakit ila. Ngaturang ngipi, ngaturang nyuh harus aturan. Yén sing ngaturang kena sakit busul. Ngipi nganten harus nganten. Dija ja tongosné, bapa ngalih. Joh tongosné ada kapal. Jani ongkos kapal, ongkos nganten, ongkos catering dan banten. Pesuang. Melen taluh kembali, Win. Dogler, petuak Dogler. Yén pedogler lakar nganten, Yang Begawan buung dadi Yang Begawan. Mundur. Cang buung dadi jero mangku. Biayané mahal, Ler. Cang buung dadi jero mangku. Wéh. Celep, eh. Oh, nih dong Yang Begawan nih. Oh, oh, pis, Ler. Pis apa? Dong, dong Yang Begawan. Yang Begawan nak ngungsi ke Wonogiri dan ke tengah wana. Dong jero mangku nih dong. Oh, ini nih tunya nih. Oh, Malaysia hari ini. Aduh. Aduh. Apa dong? Aduh, ah. Apa? Apa sih? Oh, berarti Yang Begawan sing ada. Iya, iya, iya. Ada. Raga anak Ci, demen nyemak gaé né soléh-soléh. Ini nawang kada kang aturang sesari kan man lepet sesariné. Ah, jangan. Nih, Bu. Ngalih gaé ulian nguluk-nguluk. Sing dadi kéto, patuh kan cara tema PKB, karang awak. Yén sing ngelah karang, awaké tandurin. Mun sing ngelah tanah, da tanah lén tandurin. Itu nah. Yén dadi pengayah. Pengayah ya pengayah. Pengayah kan. Pengayah. Ngalih gaé lénan dadi. Nah, suba ada swadarma masing-masing. Patuh kan cara cang. Nggih. Sangkal cang orang nganten jak Syahrini karena 40 umuré sing lah kurenan ya. Adi bisa kéto. Kok kéweh ngalih kurenan? Ah, tawang cang ki termasuk laki-laki pemilih, Ci. Eh, cang taén sing milih ngalih kurenan, dini aja nak bajang nyak jani jak cang jani bungkus apa mulih. Oh, cara maman tadi. Ajané aliang duasa ngajak mulih. Kai milih ngalih cewek tau. Taén sing cang milih. Seken. Cang terima-terima gén biar jegég yang penting sugih kanggoang. Sugih bares duweg. Cang kan sing mangan. Kéné unduké cang sing mangan kurenan. Oke. Apa bisa? Nah, awak dadi Dadi pragina ngigel magending kéto jemak daya dadi yang begawan. Kéké nang men nak ngalih tambahan. Ci mangku alit, mangku mepelitan yo mara aduh. Unduk cai sing ngelah kurenan kéné. Kéweh alih malu. Niki cerita déwék tiangé dadi anak truna. Gaman mai alih anak lo ané lakar angon tiang kurenan. Uling pidan ati kejani tusing ada manut tekén kana tiangé. Uling dija ngalih? Uling Klungkung, Gianyar, Bangli kanti ka Jembrana sing man-man. Gumi Bali punya. Makejang Bali sing man. Coba. Kéné unduké. Iya. Ala Jawa Klungkung, potongané jangkung, mara buka jitné peleng. Cewek Gianyar, potongané lancar, demen tekén anak lengar. Alé cewek Bangli, demen lali, mara buka sing misi. Wah, jorok, eh. Jorok nih. Sing mara buka tanané sing misi tai. Sing misi tali. Tali, tali. Tali. Cewek Tabanan yang angon kurenan, tapi sayang kulit-kulit. Hari libur muripé ngumbah celana. Aku lanjut kayang jani jadi nak dungo. Hari libur muripé ngumbah celana. Hari masuk muripé sing ada macelana. Aduh, macelana. Beda kati anak bocah cenik, ben kaplok-kaplok anak pedalan nama anu nyang. Aduk-aduk ya, lo. Ngene, ngene. Ah, nyamo, nyamo. Iya. Ya kan ngapluk cang sing mangan ngapluk. Milu ngalih cewek. Ngalih cewek Buleleng. Oh iya. Temen ngubuh celeng. Bangkiang ni goreng. Ulian yo kapah mekonceng. Nak Buleleng balik ini lah adine. Ngalih cewek Buleleng. Demene megandeng, jegegné bicara kapah tujeng. Cewek Kualu, tapi sayang sing mabulu. Hari libur muripé ngumbah celana. Aduh lanjut kayang jani dari nang truna. Hari libur muripé ngumbah celana. Aduh lanjut kayang jani dari nang truna. Eh, bapak ngalih cewek. Eh, tadi nyi ngalih cewek masih. Ah. Ada, lu, lu, lu. Ada nyubuhan. Nah, nah, bongol masa man cewek. Tadi lah. Ngalih cewek Sumarta. Sumarta. Ngalih cewek. Ngalih cewek Sumarta. Ya. Adané sing tawang, alamatné masih sing tawang. Oh iya, sing tawang alamatné apa alih? Ya, sing tawang ada. Enggak. Ngalih cewek curah. Ara. Iya. Ara. Ara. Eh, Jojo, ah, ini ke Gianyar kali. Ngalih cewek Belega. Oh, iya. Cocok angon keluarga. Mara rayu sing bisa mapeda. Halo cewek. Kolok. Kolok. Ya, bang nampedan ané bongol, ané kolok, ané keto. Anak kan demennya pada lén. Ada demen kén ané cewek né seksi. Ané seksi. Ada demen cewek né boheno. Boheno. Ada demen cewek né mopo. Pang sing beli kasur. Cang. cewek kéné mara demen. Ya apa? Cewek melalung. Jangan mokoh berag sing dadi buka lek-lek kok amat. Pada-pada ngelah cewek, patuh kan pada-pada ngelah hobi. Ngelah hobi. Ngelah hobi. Oh, gendingané Ida Betara to. Betara nyén. Widi Widi Wasa. Oh, gending. Gending. Cang bisa gending. Apa? Laguné sakit atin beli menyayangin adi. Oh, nyén lagu. Rabies and Band. Oh, Rabies and Band. Rabies. R&B. Apa tuh? Apa? Coba apa? Oh, ini laguné. Rajes and Band, Ci Rabies. Sakit atin beli menyayangin adi. Adi di sisi liu ngelah tunangan. Sebilang pesu terus mesuang di sisi. Halo, ya, papan ciné mabalih. Sing. Sing balih. Sing. Nyep oréné bapan. Adi orén. Potas bang panai kapan-kapan. Eh, Pak Dokter, kurnané. Pak Dokter. Pak, kurnané balih. Kurnané cuma. Besok ke orang masih. Seken-seken ci nanjung. Adi ketuang. Pajan, ketuang. Ada nak cerai-cerai busul mincit gini ya. Sakit gigi. Sakit jité. Munyi kelungkungé dong. Nak munyi kelungkungé udah sakit jité. Jité. Kalki je. Yang cara di Badung Denpasar kan kaki jo. Jo. Kan oleh Klungkung kaki je pas. Baju néné barak ijo. Yang jadi dini baju néné barak ijo. Ada baju barak ijo. Barak kok ben ijo. Baongé sakit cekuka. Klungkung. Klungkung. Aku ke Badung, baongé sakit cekuko. Ya, ya, apa kabarnya? Baongé sakit ceko. Aduh, sakit banget, ceko. Yén ci kal nakonang sakit atin beli né magending nak bedini sing perlu ci magending. Oh, sing perlu. Ané ngelah gending kebun gini. Agen kasenter, Pak. Apa? Cai ngesgek, sisi pesu, apa nanti main-main gitu. Yo ketuang nak jelema tenget nih, timpalné masuk, gua mati-mati kok. Mati berdua. Cari kayak gitu. Oh, bener, mati. Nah, dong, cini bisa ngeliat. Oh, tuh, penyanyi itu. Bajuné kayak putih. Ada lagu gini. Melayang ngai hati liang. Ini bukan melayang. Nah, mriki tuh, nggih. Tugas rabies mriki, ah, nggih. Gus Rajes, Gus rabies. Iya, orangnya. Ah. Sudah, sudah. Wih, ler sebeng bagus sebenarnya. Ler, ler, ler. Dok, ler. Hei, sabun songket. Ngilih. Tege. Sarung cap gajah duduk. Coba dulu. Aduh, biasanya ngamelin di sisi, maru menék panggung sebeng bagus. Ya santai, sing mau sandal nih di Joyo nyilih sandal. Kaku saja nih yang cokornya. Ah, panitia, tiang nunas lampu halogen pakai nggih, tadi nu peteng nih, Gus. Halogen apa dia, Gus? Nak kulit ida mula selem. Sing, selem. Ini mempertahankan. Sawo matang. Ah, dong orang kulit ida ini selem, kulit ida ini daki. Nah, ci mau paling putih. Oke, giring tembang Sakit Hati. Iya, sané uning tembangé kan gitu biasané, Gus. Sané uning, tembangé sareng-sareng. Budal. Budal. Aji pidan ngorahang ngemang tekén beli, rindu kapining beli, sayang déwék beli, suban icang beli masih demen kapining adi, rindu adi berubah, sikap adi kén beli. Ya. Sakit hati. Sakit aden beli. Ya, tepuk tangan. Sané nunas tanda tangan Gus Rajes durusang. Pelayangan konden. Anggén nyelang jinah di LPT. Pelayangan konden. Pelayangan konden. Pelayangan, ngayati ya. Memangnya kuluk di situ. Malu, kenalan malu, tanya-tanya dulu sama penyanyinya. Cara siaran radio. Peseng para bidone sira. Nyén adan tuwe. Ki alus. Para ratune sira tu? Rajesh and Band. Rajesh and Band saking punapi? Saking Sanur. Oh, kan punapi selem. Saking Sanur ya, nggih? Sanur, nggih. Nggih. Denpasar. Sampun kudang batot telah ben kene ngae album tu. Iki album ketiga, album terbaru sané mapiteges Milu Sik akan kami launching pada tanggal 30 Juli niki. Oh, sampun launching nggih? Belum, tanggal 30 niki. 30. Loh, 30 Juli. Tadi tanggal 30 niki, niki tanggal 7 niki. Tanggal 30, Rajesh and Band akan launching album sané mapiteges Milu Sik. Milu Sik, 30 Juli. Ya, kita kasih semangat lagi buat Gus Rajesh. Tembang selanturipun Melayangan. Melayangan. Mak layangi. Melayangan. Mak layangi. Oke. Mak layangi. Melayangan tuh. Mak layangi. Melayangan dari hati liang. Akan berliburan mana? Melayangan dari hati duyang. Sembilan dia berkembang. Coba kledit bagi baik. Kledit. Lepas sih. Balas sing munyi nih. Dit, Bang. Melayangan. Kayak dilihat. Ah, siap-siap, Ning. Lepas sih, nunjuk layangan. Oke. Angin bayu, kan? Tulungin dia. Lepas sih, nyelap mememang. Melayangan tuh. Ulang ya. Melayangan ngaé hati liang. Anggén nyelimuran mana. Melayangan ngaé hati uyang. Sambilang tiang berkembang. Ke pasih untuk layangan. Sangkan bayu tulungin dia. Apa minang layangan ni makeber ring ampara. Seni kelih sareng melayangan. Dari among warisan leluhur. Pangkat ilang seni budaya ini. Mirip mati lestarian. Adit ya ya eh yo. Ya ya eh. Gri gri he. Ya ya eh. Gri gri he. Ya ya eh. Gri gri he. Melayangan dari hati liang. Angin nyelimuran mana. Melayangan dari hati uyang. Sambilang dia berkembang. Melayangan dari hati liang. Angin nyelimuran mana. Melayangan dari hati uyang. Sambilang dia berkembang. Sambilang dia berkembang. Sambilang dia berkembang. Sambilang dia berkembang. Sambilang. Dia berkembang. Matur suksma, terima kasih. Nah, niki majeng ring para dedane penonton pamekas generasi muda. Marilah kita tetap kreatif, marilah kita tetap menjunjung tinggi prestasi untuk kita melaju lebih ke depan. Ya. Jadi seperti Gus Rajes matembang, jangan yang bergaul yang tidak-tidak, yang bergaul yang menyalahi aturan. Ya. Itu maka kita apalagi sampai kena narkoba. Ya, kena narkoba. Tidak boleh. Jangan. Nah, mari kita pertahankan. Ya. Pertahankan. Supaya kita tidak terjerumus kepada narkoba dan narkotika, rajin-rajinlah kita sembahyang. Sembahyang. Karena sembahyang itu kita berbakti. Betul. Sembahyang mula mabakti. Artinya tetap dengan mengisi diri, kadang awak tidak punya tanah yang untuk ditanami, tapi tanamlah diri sendiri. Ya, untuk itu, inggih, wantah sapunika prasida katur sesolahan beberensan saking Salju Group. Titiang sinareng sami mewakili sekaa puniki nglungsur geng pangampura banget. Mragia wénten nénten mengah ring sajeroning pikayun. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.